شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Лераме махкахой, вайн тахана 2017 год ду, 15 январь. Шуна ма хаъара, 4 января гинца дӀайиллина благотворительный пункт яра, «Шукур» аьлла цӀе йолуш. ТӀаккха вай хӀо 10 ден чохь бина болу болх муха бу аьлча, 427 семьяна тӀеюху хӀуманций гӀо дина вай, шина семьяна мебель елла вай, тӀаккха 37 семьяна продуктаций гӀо динера вай. 41 Къуръан декъа вай. Ткъа тахана шуна ма-гарра вай хӀу меттехьа вовшахтоьхна белхи бу, 60 семьяна цхьана баттана аьлла, иштта расчёт йина продукт йоькъуш. ТӀаккха продукт вовшахтухуш, ткъа вай екъа йолу тӀеюху хӀума вовшахтухуш, массо а хӀуманна тӀехь вайна гӀо динарш вай махкахой бара, Дала диканца бекхам бойла массарна а тӀехь дакъалоцучарна. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай хӀо маьждигехь дона, эвлара маьждигехь вовшахкхетта вай. ХӀокхахьа иштта гуманитарный дона, иштта кхоьллина хьагӀар дона, «Шукур» олуш йолу, кегийчу наха кхоьллина «Шукур» олуш йолу цхьа организаци ю. Иштта гӀийлачарна, мискачарна хьан аьтто бийр бара аьлла. Кхуза дона хьаеана йолу, хӀинца охьа вайн тӀехьа охьайиллина гуш йолу дона, и продукт дона, и юург малиг а, иза цхьана наха дона, вовшахтоьхна хьакхар дона, иштта бахьана ду, Делан лаамца нисделла. Иштта хӀара вовшах а тоьхна, шаьш тӀехьачуьнгара дона, шаьш схьа а оьцур яра, гӀийлачунна, мискачунна дӀакхачор яра аьлла, хӀара сагӀа бохург, хӀара доккха хӀума ду, хӀара тӀебогӀу бала бух тухуш, тӀийнаг дӀаоьцуш, АллахӀ Дела реза хуьлуш дона хӀума а ду хӀара, везан волчу АллахӀ Дала дона шен дуьхьа дойла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Уггар хьалха: «من لم يشكر الناس لا يشكر الله», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нахана баркалла ца олуш верг АллахӀана баркалла олуш вац иза. Вай хӀара болх ара а баьккхина, хӀокху тӀехь къахьоьгуш болу хӀокху кегийчу нахана, хӀокху кегийчу нахаца царна болх беш болу кхечарна даггара баркалла олу вай. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла кхарна. АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь хьанал рицкъ совдаккхарца ял лойла кхарна, дуьнен эхартахь ялсаманен царна бекхам бойла кхарна. Амма сагӀа далар дозалла дуьйцуш вай дуккха аяташкахь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь а, дуккха хьадисашкахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина иза, вайна амар а дина цуьнца. Вай шиъ ду, закат ду вай, вуьшта сагӀа ду вай. Закат массарна тӀехь долуш долу фард ду иза, шен цхьа барам болуш, шен цхьа хан йолуш, шен дӀадала деза меттиг йолуш. Амма сагӀан доза да дац. СагӀа дуккхачу метте дӀадала йиш йолуш ду иза, дуккха хӀуманца хуьлуш ду иза, хӀораммо шен-шен аьтто берг ду деш дерг. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «وقل لعبادي الذين آمنوا». Ахьа ала боху, ийман диллина болу, Делах теша болу муъмин, иза Делан лайшка: يقيموا الصلاة, ламаз дӀахӀоттий, وينفقوا مما رزقناهم, шаьш ша шайна делла долу рицкъанах сагӀанаш ло ала цаьрга боху. من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. Цхьа йохк-эцар доцуш я цхьа гергарло доцуш де шена тӀекхаччале. Иза къематде ду. И къематде дале, вай далле, хӀокху дуьнен чохь вай дина долчу хенахь вай даимана сагӀанаш луш къахьега дезаш ду. فاتقوا الله ما استطعتم, боху кхечу аятехь АллахӀ Дала. Шайн ницкъ кхоччу барамехь Делах кхоьруш хилалаш шуна боху. واسمعوا وأطيعوا, ладугӀуш хилалаш шуна, муьтӀахь хилалаш шуна, وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. وأنفقوا خيرا, хайра цигахь лууш дерг хӀокху дуьненан бахам бу-кх иза. Ахча хуьлийла иза, шех пайда оьцуш долу массо а хӀума, иза дӀалуш, сагӀина луш хилалаш шуна, цуьнан кханалерчу къематдийнахь шуна пайда хила дӀахӀуттур ду иза. ГӀовше сагӀанаш ло, кханалерчу къематдийнахь пайда хир бу шуна, дуьнен чохь пайда хир бу шуна. ومن يوق شح نفسه, нагахь санна шен дегӀаца цхьа бӀаьрмсагалла, цхьа писалла йолуш, цунах АллахӀ и Дала ларвинехь, иза кханалерчу къематдийнахь боккха толам баьккхинчарах ву шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. И сагӀа даларе барам бац цуьнан ял вай йийца дуьйладелча. Масалан, داووا مرضاكم بالصدقة боху. Шайн цомгуш берш сагӀа даларца царна дарба делаш шуна боху. Вай тахана дуьненан масал далийча, Мисар пачхьалкхехь, Египет ю иза, цигахь цхьамма стага сагӀа а делла, цуьнан хилла дарба дуьйцуш дийцар ду, тахана Ӏеламнаха хьадуьйцуш. ХӀун дийцар ду иза? Шен лоьраш тӀе вахана иза дагана цатам болуш. И доггана дарба дан деза аьлла, и операци езаш ю цуьнан, и цхьа лечени ца йича, операци ца йича гӀуллакх хир долуш дац аьлла, цкъа ша цӀа вогӀур вара шен операци йича, хӀун хуьлу ца хаьа аьлла, шен цӀахь болчаьрга вистхир вара ша аьлла, араваьлла иза шахьарехь волалучу хенахь, цхьа зуда гина-кх цуьнан, лаьттара цхьа деӀак хӀума хьалахьош. Шен хӀун деладо ахь, лаьттара деӀак хӀунда хьаоьцу ахь аьлча, шайн чохь жижигах бат Ӏоттаза дукха хан ю, чохь кегий бераш ду шайн. Жижигах бат Ӏоттаза. Цундела и лаьттара хьаоьцуш ду-кх шаьш аьлча, иза стаг хӀун дина? И жижиг духкучунна тӀе а йигна иза, шина шарна хьалха цуьнан ахча дӀа а делла, хӀора денахь, хӀора кӀирнах 2 кийла жижиг лур ду ахь хӀокхунна аьлла, и сагӀа даьккхина цо. Ша дина долу хӀумах воккхавуьйш хазахетта, юьхь тӀехь хийцавелла чу веана иза. И бахьана долуш, и цо далар сагӀа бахьана долуш, иза догга дарба а хилла, тоделла дӀадахана цуьнан. ХӀунда? И АллахӀ Дела ву и дог кхоьллинарг. АллахӀ Дела ву и дог тодеш верг. Делахь бахьана эшна цуьнан, и бахьана хӀун ду цигахь хилларг? Цо делла долу сагӀа ду. АллахӀ Дала иштта сагӀанаш лучарах дойла вай. «وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه», боху АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. Аша мел хӀуъа дӀаелчий хӀокху дуьнен чохь сагӀина, АллахӀ Дала юхалур ю шуна боху. ХӀокху дуьнен чохь и саннарг вайна юхаяларца, я кхин сов юхаяларца. Амма къематдийнахь ялсаманенца вайна бекхам барца юхахуьлуш ю вайна иза. И ял ю шена и сагӀа лучо доккхуш, йоккхуш. «الصدقة برهان», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. БурхӀан бохург ду, билгало ю-кх, далил ду-кх иза. Хьенан далил ду иза? Хьан ийман хилар далил ду-кх иза. Цундела Хьасан ал-Басри бохуш хилла цхьа Ӏелам стаг, табиӀинах волуш ву иза. Цуьнга хьо муъмин вуй аьлла хаьттинчу хенахь, цо муха жоп делла? Нагахь санна АллахӀ Делах а тешаш, малайкашах а тешаш, жайнашах а тешаш, къематденах а тешаш, элчанашах а тешаш вуй ахь ша бахахь, ву дера ша, боху цо. Нагахь санна ахь Къуръан аят далийна цо: «إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا», аьлла. Баккъала болуш болу муъмин нах муьлш бу хьуна аьлча, АллахӀ Дела хьахийча дегнаш кхералуш, дегнаш тохалуш, АллахӀ Далла тӀе болх буьллуш, ламаз дан ма-деззара ламазаш а деш, шайна АллахӀ Дала делла рицкъанах сагӀанаш луш берш бу хьуна уьш, бакъ болуш болу муъмин нах уьш бу хьуна уьш. Ахь нагахь санна царах вуй ша бахахь, шена хаам ца хаьа ша царах вуй, боху цо. Вай нагахь санна царах хила гӀертахь, бакъ долуш долу муъмин нахах хила гӀертахь, вай сагӀа даларехь совдовла деза вай ницкъ кхочу барамехь. АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла хӀокху нахана хӀара хӀумаш гулйинчунна, Иштта кхидӀа хӀорш гулъеш, иза оьшуш болчу, хьашт болчу нахана хӀорш дӀалур йолчарна, иза тӀехь болх беш къахьоьгур болуш болу хӀокху кегийчу нахана АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, Дала шен дуьхьа дойла. والحمد لله رب العالمين. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бан безаш бу, хӀунда аьлча пайхамар умматех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, «الخير إلى يوم القيامة» аьлла-кх, дика ду-кх пайхамар умматех, Ӏалайхиссалату вассалам, къематде кхаччалц. Нахехь дика хилар, нах дика хилар, нахехь пайда хилар, хӀара санна долуш долу, деш долу хийлаза, бусулба наха деш долу хӀуманаш гойту. СагӀа даларх хьокъехь вайна дуккха дуьйцуш хезна, царах пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийнарг ду-кх. АллахӀ Дала уггар дукха езаш йолу Ӏамалшех ю аьлла-кх ахь бусулба стагана даг чу доуьйтуш долу хазахетар. Ткъа миска волчу стагана, шен чохь кхачан гатто йолуш волчу стагана хаза муха хетар дац? Шена оцу денна, цул тӀаьхьа догӀуш долу деношна, шена а, шен доьзална а кхача бусулба наха чубеача, цуьла доккха хазахетар муха хир ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь билгалдинчунах ду, нехан хьашташ кхочушдар, иза тӀех сов дукха деза шена аьлла-кх цо. Шен вешин хьашт кхочушдеш вахар тӀех сов дукха деза шена, шен маьждиг чохь баттахь иӀтикаф дечул а аьлла. Вай а хийлаза некъа къа а хьоьгуш, кисана харж еш. Оцу пайхамар маьждиге, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дан дахалур дацара те, олий ният долуша, цига дӀадаха гӀерта-кх вай хийлаза. Амма бакъду, и цига ваха аьттонаш боцуш волу стеган оцу маьждигехь иӀтикаф, баттахь иӀтикаф дина санна ял яккха агӀо ю-кх цуьнан, шен цхьана бусулба вешин, шен цхьана бусулба йишин хьашт кхочушдан гӀур вара ша Делан дуьхьа ният дина араваьлча иза. Церан хьашт кхочушдарех ду хӀара санна долуш долу белхаш. Царна чохь оьшуш долу хӀуманна хьажа а хьаьжна, цхьана стаге далур долуш хӀума дацахь, шиъ-кхо вовшахкхетча, кхоъ, виъ, 10 стаг вовшахкхетта, 100 стаг вовшахкхетта, хӀораммо цхьацца сом бен ца делчий, туьма бен ца делчий, 10 туьма бен ца делчий, шен таро йолчу кепара оцу бусулба наха вовшах а кхетта дина долу хӀуманах АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, беркат до. Оцу беркатах шорта пайда а болий, и хӀума деш гича, кхечарна цуьнах масал а хуьлий, кхечара кара-кара хьа а оьцуша, и дика хӀокху умматехь даьржа-кх иза. Шена тӀехь хаза хила йолу, цӀена хила йолу, чам хаза болуш болу ларш яржа а еш. Уггар Далла дукха езаш йолу аӀмалашех вайн суннатехь билгалдина ма-хиллара, итӀаму ттаӀам аьлла-кх. Яа хӀума яаяр. Нахана кхачанций болуш болу сагӀа ахь даккхар, цхьа а шеко а йоцуш, уггар гӀоле хила долу сагӀанашех ду уьш. Ибн Ӏумар, Дела реза хила цунна, пайхамар асхьабех хилла волу, цуьнан дукха езаш хилла йолу яа хӀуманах яра боху шекар тоьхна хуьлуш ерг, мерзниг. Мерза чам болуш йолу хӀума марзонашех ерг езаш вара и боху. Ткъа хӀоранна шен-шен цхьа лаамаш хуьлу-кх. Ткъа ша мискачу стагана сагӀина хӀума лучу хенахь, оцу мерзачунах сагӀа лора цо боху. ХӀунда аьлча шена и дукха еза дела, нахана а дукха езар ю-кх олий, уггар тоьллачух гӀоле хетачух сагӀа луш хилла цо. Оцу сагӀа даларо Делан оьгӀазло ца дӀайойуш хилча, оцу сагӀа даларо цамгарш хьоьх юхатухуш хилча, оцу сагӀа даларо, къаьсттина къайлаха луш долу сагӀано, и Делан оьгӀазло яйар санна, хьоьх вон баланаш цо юхатухуш хилча, оцу сагӀа даларо хьоьх вон валар, вон валар юкъе догӀур ду хьуна ша дерриге а вайна хийла гуш долу хӀуманашех. ЦӀеххьана валар хилийла иза, стагана ша ле ца леца а хууш, ша валле Дела хьахаво мотт карча а ца кхиабеш, я вон валар хилийла иза, цхьанхьа новкъахь воьдучу херцан, я тӀекхетта, я дӀакхетта, я кхидерг, мел инзаре дукъ оцу вон валаре суьрташ, Дала лардойла цуьнах. Оцу сагӀа даларо оцу вон валарех ларвеш хилча, тӀаккха цу юккъахь юкъ карах дакъа лоцуш хила деза вай, хӀунда аьлча оцу вай лоцуш долу дакъано дуккха нехан даг чу хазахетар доуьйтур ду. Церан кийрахь мацалла дӀаялар, и мацаллин Ӏовжам юкъара дӀа а баьккхина, церан синпаргӀато царна йийр ю. Церан чохь болу доьзалшна цуьнан хазахетар хир ду. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, бусулба нехан гӀуллакхе хьовсучарах дойла вай, бусулба стагана даг чу хазахетар дечарах дойла вай, бусулба нахана рицкъ дӀакхачош оцу юккъехь дакъа лоцучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. Имам тӀе а бахана, имамас къобалдина и болх беш хьабогӀуш бу уьш. ТӀаккха шаьш масал эцна бахахо президентера Рамзанна тӀе. Цо доькъуш долу сагӀанаш хӀора Нохчийчохь массо а меттехь доькъуш долу дакъанаш вайна хууш ду. ТӀаккха шаьш иштта некъа тӀе довла а лаьара сагӀа даккхарна гӀуллакхана, сагӀа декъар гӀуллакхана. Суна совет старейшин юкъахь со харжина хиларх тара, и совет старейшин тӀера ала лаьа, Дела реза хуьлда шу массарна, массо а балха тӀехь аьтто а бойла шуна. ТӀаккха Дала тӀаьхье беркате йойла кху балхана. ХӀокху дешначу наха а хаза дика элира, массо а хӀума ала, хӀума ца дуьтуш ду, массо а хӀума аьлла ду. ТӀаккха сайгара, хӀокху маьждигехь со цхьа белхало ву бохуш ву. ХӀокхуьнга дӀадоладелла суна къаьстта хаза а хета хӀара болх. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала вай хӀара хӀокху балхаш тӀехь догӀуна, со кхара ма-аллара догӀуна, совдохийла-кх массо а. Вай тахана Гуьмсера Эвлара маьждигехь гулделла ду, Дала мукъалахь догӀуна диканехь гулделла а ду. Кхузахь тахана сагӀина рицкъ декъар дара аьлла, гӀовшах кхетта кӀезиг нах бац, вайна ала лууш дерг хӀун ду, хӀокху Эвлара цхьа кегийрхой меттах а бевлла, вайна юкъахь дехаш, хало хьоьгуш, хьелаш ледара долуш долу нах дукха бара, кӀезиг ца аьтту бийр бара аьлла, юьхьанца иштта гӀовшах кхетта, маситтаг долийна хӀума а дара, церан тоба тахана шоръелла, тамъелла, и соьга хаьттича боккха хаа бу, хӀунда аьлча вайна юкъахь кӀезиг нах ца хилий, сагӀа даккха лууш, тӀаккха дон диканна меттах бевлла, церан цу тӀехь дон Дала аьтту а бина, Дала мукъалахь хӀинцачул тӀаьхьа бийр бу, хӀунда аьлча дон бусалба гӀиллакхехь, нохчийн гӀиллакхехь, Ӏадатехь, даима дон магийна, тӀаккха тайна хӀума ду тахана санна лелларг а, хӀокхеран хӀинцачул тӀаьхьа дон Дала аьтту бойла цу тӀехь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن بسنته اقتفى. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана вайн ма-хаъара, хӀокху бусалба вежарий бу вовшахкхетта, 60 семья билгалйина, царна продукт йоькъуш вовшахкхетта. Цхьана Ӏеламстаге хаьттина хьалха: «من هو أسعد الناس؟» аьлла. Уггар ирсе стаг мила ву аьлча, «من أسعد الناس» аьлла, цу нахана даг чу хазахетар диллинарг, иза уггар ирсе стаг ву аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «الله في عون عبده ما كان العبد في عون أخيه». АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, шен лай гӀуллакхе хьожуш, цунна хьашт кхочушдеш ву, и лай шен бусалба вежарий хьашташ кхочушдеш, церан гӀуллакхе хьожуш и мел ву. Оцу веза хилла волчу Дала вай мел лелош дерг шен дуьхьа дойла, оцу веза хилла волчу Дала кхидӀа а хӀара болх дӀакхехьа ийман, хьуьнар лойла вайна. والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دايم مدى الأزمان، أكرمني بالإيمان، واغفر لي يا منان، دوما يا رب. شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, махкахой. Шуна ма хаъара, вай тахана продукт йоькъуш ду. Шуна хаийла, вайна дуккха обращаться деш нах бу. Комисси хӀоттийна. Церан хьал хьажа-хьажа дуста-дустина вай продукта луш яц, уггаре хала хьал деш, чохь яан я аьтто боцуш болу нахана иштта дӀакхачош ю продукта. Вай массо а сом шен кхачо дезаш дӀакхачо нийят ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха дуккха обращаться деш нах бу вай пункте. ТӀейогӀу хӀума ю вай цигахь йоькъуш. Царна шен паспорт а, тӀаккха малоимущий справка, шен кехаташ тӀехь хьавеачахьана, Дала мукъалахь ницкъ кхочу барамехь, царна тӀейогӀу хӀума ю вай луш. ТӀаккха дехар дара шайн цӀахь лелош йоцуш хӀума хилахь, Иза аьтто боцчунна, хӀара эшар там бу аьлла хеташ йолу хӀума аша хьаеача, оха Дала мукъалахь а царна дӀа а кхачор ю. ТӀаккха шайга далучу агӀор аша накъостий дича, вай Дала мукъалахь а цхьаьний болх бийр бу. شكرا.